Sisimiormiu Christian Lundblad Avannaata Qimussersuini arfineq-pingajussaanik peqataareerluni kiisami ajugaavoq. Misigisaq pikkunartorujussuusoq Christian Lundblad oqaluttuarpoq. Taamatut angusaqartartunut nammineq inuttut misigalugu taanna assorujorujussuaq pikkunarami angullugu. Allatulli Avannaata Qimussersuanngortartut nuannaartoriartakkakka nammineq taamatut inisseqataaffiginerit uannut pikkunartorujussuuvoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermut Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. KNI-p pisortaanera Peter Grønvold Samuelsen atorfimminiit soraarpoq. Ukiut kingulliit arfineq-pingasut angungajallugit pisortaareerluni marsip naanerani suliunnaassasoq KNI-mit tusagassiuutitigut taama nalunaaruteqarput. Pisortaaneq arnanit arlalinnit KNR-imut oqaluttuartunit KNI-p qullersaqarfiani sulinermullu atatillugu angalanerni kannguttaatsuliorsimanerarneqarpoq. Pisortaaneq Peter Grønvold Samuelsen soraarmat KNI nutaamik Qamani sulilersussamik pisortassamik ujaasileruttorpoq. Peter Grønvold Samuelsen KNI-mut pisortaajunnaaqqammersoq arnanit arlaqartuniit suliffeqarfimmut atassuteqartunit kannguttaatsuliorsimasutut politiinut unnerluutigineqarnikuuvoq. Arnat taakku KNR-mit attavigineqarlutillu politiinut unnerluutiginnissimanermut uppernarsaataat takuneqarput. Tassani KNI-p qullersaqarfiani sulinermullu atatillugu angalanermi ilaatigut 2016-imi kannguttaatsuliorsimanerit pisimanerarneqarput. Pisortaanertut soraarnerminut atatillugu imatut tusagassiuutitigut nalunaarummi oqarpoq. Ukiut arfineq-pingasut angungajallugit KNI-miinnerma kingorna suleqatikkalu aningaasaqarneq aalajaatsoq suliffeqarfik imminut akilersinnaasoq qulakkeersimavagut. Isumaqarpungalu akisussaaffiup nukinnut nutaanut ingerlateqqinnissaa maannakkut piffissanngorsimavoq, Peter Grønvold Samuelsen tusagassiuutinut nalunaarummi oqarpoq. KNI A/S siulersuisunut siulittaasua Lars Paulus Pedersen siulersuisut sinnerlugit ima oqaaseqarpoq. Peter ukiuni kingullerni arfineq-pingasuni KNI-mut sulissussisimanera pillugu annertuumik qutsavigerusupparput. Tusagassiuutikkut novembarimi saqqummerpoq KNI-p ukiuni kingullerni qulini quersuarmiittuutai 50 millioner koruunit akornanni nalutunarneqarsimasut, tamannalu politiinut suliassanngortinneqarluni. KNI-p qullersaqarfiani sulinermullu atatillugu angalanerni kannguttaatsuliorsimanerarneqarnera aamma soraarneranut pissutaasut pillugit Peter Grønvold Samuelsen apersorusullugu saaffigigaluarparput akinngilarli. Siulersuisunilu siulittaasoq aamma apersorusussimagaluarparput pisortaanerulli soraarnera pillugu taanna oqaaseqarsinnaanani KNR-imut oqarpoq. Demokraatit nalornissuteqarnatik Kuannersuarni aatsitassarsiulernissamut suliniut akuersaarneqarpaat. Mingutsitsisoqanngippat Siumut nunattalu qitornai aamma taama isumaqarlutik. Atassut kujataamiunik taasisitserusuppoq Inuit Ataqatigiit Naleraq suleqatigiissisutullu piiaanissamut akerliullutik. Qaqortumiit KNR TV-kkut tallimanngormat toqqaannartumik aallakaatinneqartumi Inatsisartunut qineqqusaartoqarmat Kuannersuit pillugit partiit qanoq isummersornersut takusaqarfigilaariartigu. Partiini kisiartaalluta nalorninata sumi. Demokraatit qinigassanngortitaat nalornissuteqaratik Kuannersuarni uranitilimmik aatsitassarsiortoqalersinnaanera ammaffigaat. Oqaluttuarisaanermi aatsaat taama periarfissamik angitigisumik peqarpugut maani Kujataani. Narsarmiuinnarnuunngitsoq kalaallinut tamanut oqaluttuarisaanermi periarfissaq anginerpaaq. Taamaammat peqqissaarullugu suliarisariaqarparput, inatsisit malillugit suliarisariaqarparput. Siumut. Kuannersuit aatsitassarsiorfiulissappat inuit peqqissusaanut avatangiisinullu uloriananngippat Siumut aamma taamak isummarpoq. Aatsitassamik inatsit avatangiisinut, pinngortitamut, inuiaqatigiit peqqissusaanut taakkua sunniutissai qulakkeeqqaarli aatsaat tassa aalajangiiffigineqarsinnaasarput. Imaappoq taakku Kuannersuit ammapallannissaannik. Nunatta Qitornai aamma taamak isumaqarput. Ammapallannissaannik oqariartuuteqanngilagut, oqarpugut isumannaatsumik peqqissutsimut avatangiisinut isumannaallisaanikkullu inatsisitigut piumasaqaataasunut eqquutsinneqarsinnaappat aap. Tulliullutik akissuteqartussat Atassut. Kuannersuit aatsitassarsiorfinngussanersoq imaluunniit ammarneqassannginnersoq kujataamiut taasissutigisariaqaraat Atassut partiini kisiartaalluni isummerpoq. Atassummi oqariartortarpugut aamma kingullermik oqaatigivarput taasitsisoqartariaqartoq, tassanik kujataarmiut taasitinneqartariaqarput toqqissisimasumik ineriartorneq eqqarsaatigissagutsigit. Kujataamiut Sooq kujataarmiut kisimik Kuannersuit taasissutigisariaqarneraat Bentiaraq Ottosen qineqqusaartitsinermi aqutsisumit aperineqarpoq. Piffimmi uani qanittumik najugaqartut eqqarsaatigisariaqaratsigit. Uani Qaanaarmiut taasigaluarpata, taasinerminnillu ilisimasaqanngippata, taava eqqornerlunneqarsinnaapput maaniittut. Ersarissumik Kuannersuit Kuannersuarni suliniutit unitsinneqarnissaat Inuit Ataqatigiit qineqqusaarutigaat. Inuit Ataqatigiinni taasineq tassaavoq Kuannersuarni aatsitassarsiorteqalernissaanut unitsitsinissamut taasineq. Aammalu assigiinnarpaa partiit allat maannakkut illersuisut taakku qineraani ersarissumik Kuannersuit aallartinnissaat tassani isumaqatigalugu taasineruvoq. Naleraq Kuannersuarni suliniummut aamma akerliuvoq. Taarsiullugulu imermik nioqqutissioorusunnerupput. Assersuutigalugu oqarsinnaavunga imeq nunatta pisuussutaa kuupparujussuaqarpugut, sermersuaqarpugut. Suleqatigiissitsisut aamma Kuannersuarni suliniut piffissaannginnerarpaat. Vi ved ikke nok. Ilisimasagut naammanngillat, taamaammat uninngatinneqarallarli. Aatsitassarsiornissamillu suliniut alla misilinneqarsinnaavoq. Inatsisartunut qinersinissamut atatillugu KNR-ikkut oqallitsitsinerit suli ingerlagallassapput. Nuummiit tassuugu toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit TV-kkut aallakaatitsisoqassaaq. Tusagassiortunit aqunneqartumik oqallitsitsineq Qeqqata Ilinniarnertuunngorniarfianiit aallakaatinneqassalluni. Arnaq Nuup eqqaani aputip sisoorneranik matoorussaagami minutsit 40 missaanni aputip iluaniippoq. Arnaq Nuup timaani pisuttuartilluni aputip sisoorneranik matoorussaagaluarpoq sivisuumillu assaareerluni aniguilluni. Nuummi qamuteralaatillit peqatigiiffiat Qamutit Facebookiminni taama allaaserisaqarput. Nuup eqqaani aput sisooratarsinnaammat peqatigiiffiup inuit mianersoqqissaarnissaannik kaammattorpaat. Pisukkuit imaluunniit qamuteralinnik ingerlaguit taava atortut aputip sisoornerani atugassat nassartuaannakkit. Pingaarnertut nassatassat tassaapput beacon, nalunaarsuisartoq, nivaataq, toortaallu amitsoq nammattagarlu pullattartumik akisaasalik danskisut lavinerygsækkimik pisagaat. Taanna inuunermik annaassisinnaavoq, peqatigiiffik Qamutit allappoq. Politiit qatserisartullu suliami peqataanatik KNR-imut paasissutissiipput. Nunatsinni apummik inuusaliat anginersaat 8 meterisut angitigisoq Sisimiuni kulturikkut illorsuup Taseraliup eqqaani sananeqarpoq. Taseraliup aaqqissugaanik apummik ilusilersorlugu inuusaliaq Sisimiuni meeqqeriviit tamangajammik peqataaffigisaannik qungasequtissaanik 16 meterisut takitigisumik sanaanneqarpoq. Apummik inuusaliornissaq pinngorpoq eqqarput tamarmi ukiup annersaani apummik ulikkaartuartuummat. Aamma meerartatsinnut takutikkusullugu angisuumik eqqarsartarneq nunatsinni ajornanngitsoq Sisimiuni kulturikkut illorsuup Taseraliup pisortaa Inger Eriksen allappoq imalu nangilluni. Kajumissuseq atorlugu qanoq iliuuseqaqatigiissinnaaneq aamma immitsinnut aliikkusersueqatigiissinnaanerput takutillugu ataatsimoorlutalu inuusaliarput piviusunngortipparput. Kalaallit Nunaat tamaat isigalugu aatsaat taama angitigisumik nunatsinni apummik inuusiortoqarpoq. Suleqatigiissitsisut qineqqusaarnerminni inuit atugassarititaat pillugit oqalliseqarnerorusupput. Qineqqusaarnermi namminersulivinneq, aalisarneq aatsitassallu salliunneqarpallaartut partii isumaqarpoq. Majoriamut akiliutigineqartartut atuarfeqarnermut aningaasaliissutaalertariaqartut suleqatigiissitsisut aamma isumaqarput. Illoqarfinni tamani Majoriaqarpoq, tassani meeqqat atuarfianni soraarummeernermi naammassisat naammaginanngippata karakterit qaffassarneqarsinnaallutik. Majoriamulli aningaasaliissutit meeqqat atuarfiinut nuunneqartariaqartut Tine Martinussen isumaqarpoq. Så synes vi jo, at man i virkeligheden Majoriamut aningaasaliissutit atuarfeqarnermut aningaasaliissutaalertariaqarlutillu tassani sulisut taakkulu piginnaasaat atorfeqarnermi ikorfartuutaalertariaqarput. Atuarfeqarnermi pitsanngorsaaneq suliassatsinni pingaarnerpaavoq. Tassunga tunngatillugu nunatsinni inuusuttut 52 procentit 62 procentillu akornanni atuarunnaarnerminniit ukiuni siullerni marlunni sulerineq ajorneri Tine Martinussenip erseqqissaatigaa. Hvis børn og unge har en uddannelse. Ilinniagaqarneq meeqqat inuusuttullu taamaallutik qaqugukkuugaluartukkulluunniit imminnut pilersulernissaannik qulakkeerinissamut aqqutissatuaavoq. Atuarfeqarnerup pitsanngorsaaffiginerata saniatigut isumaginninnikkut siusinaartumik suliniuteqartalernissaq suleqatigiissitsisut qineqqusaarutaanut aamma ilaavoq. Pisortanummi nalunaarutigineqartut apuunneqarneranniit 48 tiimit ingerlaneranni suliarineqartalissasut partii isumaqarpoq. Og det er omkostningstungt. Akisussaaq taamaaliunngikkuttali akisunerussalluni. Tamanna nunatsinni sulisoqarnerup inissisimaneranik takuneqarsinnaavoq. Ukiuni kingullerni 20-ni 40-nilu meerartavut inuusuttortavullu ikiortariallit isumagisimasariaqaraluarpavut. Taakkumi ullutsinni suli ikiortariaqarlutik meeqqiorput. Suleqatigiissitsisut arfineq-pingasunik Inatsisartunut qineqqusaartitaqarput partiili kommunalbestyrelsimut qinigassanngortitaqarani. Suleqatigiissitsisut tunuliaqutaralugit Tine Martinussen Inatsisartuni qinigaaffiup siuliani kisiartaalluni ilaasortaavoq. USA-mi politiip qaamasumik amillip Derek Chauvinip taartumik amilimmik George Floydimik toqutsisimasutut pasineqarluni Minnesotami illoqarfimmi Minneapolisimi eqqartuussaanera ullumi ataasinngornermi aallartippoq. George Floydip ilaqutaasa eqqartuussissuserisuat ima oqarpoq: Today starts a landmark trial. Eqqartuussineq pingaaruteqartoq ullumi aallartinneqassaaq. USA-milu naligiissitaanerup naapertuilluarnerullu maanna inissisimaneranik tamanna takussutissiissaaq. For equality and justice for all. Politeeq Derek Chauvin 46-nik ukiullip George Floydip siorna maajip ulluisa 25-anni tigusarineqarnerani toqutsisimasutut pasineqarpoq. George Floyd peqquserlulluni aningaasaliaq 20 dollari atorlugu akiliiniarsimasutut pasineqarluni tigusarineqarpoq. Chauvinip George Floyd aqqusinermi nalasoq qungasiatigut minutsini qulingiluangajanni seeqqummerfigaa. Floydip aqqusinermi nalanermini anersaartorsinnaannginnini qasseerpassuariarluni oqaatigigaluarpaa. Floydip toqunera filmiliarineqarpoq, assillu internetti aqqutigalugu nunarsuaq tamakkerlugu siammarterneqarmata USA-mi nunanilu allani akerliussutsimik takutitsinernik aallartitsillutik. Avannaata Qimussersuanngortartut nuannaartorujuartakkakka assingaluit nammineq taamatut inisseeqataaffigineri uannut pikkunartorujussuuvoq. Avannaata Qimussersuini ajugaasoq Sisimiormiu Christian Lundblad oqaluttuarpoq. Avannaata Qimussersuani arfineq-pingajussaanik peqataareerluni Avannaata Qimussersuini arfininngormat kiisami ajugaavoq. Ilulissani qimussinik sukkaniuffik 40 kilometerisut isorartutigisoq sukkaniuffiginissaanut unammianit piareeqqaffigilluinnarneqarpoq. Tassunga sungiusartagaagami soorunami takusinnaavakka piareertut, piareeqqasut. Taannartaa aamma nammineq nuannertuusarpoq imminut takullugu qanoq piareersimatiginersoq. Minutsiinnanngorpoq aallarnissaanut. Aallartilluarneq unamminerup sinneranut sunniuteqartussaammat Christian Lundblad taamaalinerani pissangavoq. Tassa taanna pissanganarnerpaajuaannarpoq siullertut aallariarneq, qanoq inissinneq. Inissilluaraanni, aqqutaani suna oqinnerusarami taanna pissanganikuuara assorujussuaq. Taavalu katigussuunnermi nammineerlunga takullugu siullinngorlugu. Tassami aallaq. Issersuaq unammisallu pikkorissut. Qimmii 12-uusut aquttuat qungasequllik, arnisa inequna, pokali, qaqu, meqqoq, kutoq, akutaq, puntu, hulki, kajualaararlu ukiut kingulliit marluk Avannaata Qimussersuinut sungiusarnikuupput. Sukkaniunnermi akunneq ilivitsoq 42 minutsingajaallu tamaviaarlutik apuuffissaminnut ingerlarsorput. Aqqutaani Upernavimmiu Otto Christensen qimuttuilu aamma sukataarput. Unammilluartorujussuuvugut, aqqutiannerpaartaa nalunarnikuuvoq qanoq pisoqassanersoq. Tassani qimmitta sungiusarsimaneri pisinnaasaat naggataani aalajangiisussanngorneri paasinarsiartuaarami kilometeri 15-it kisinngortipajaarnissaata tungaanut. Tassani paasinarsipajaarami marluulluta unammerataannaasugut, soorunami allat aamma tunutsinniit malimmatigut taanna qularnanngitsumik marluulluta aamma pissaagatta. Apuuffissaq isigisinnaanngorlugu inuillu nilliallutillu nuannaartut Christian Lundbladip apuuffigiartulerlugit qanoq misigisimanersoq aperaara. Oqaluttuariuminaatsorujussuuvoq sualummik taanna nammineq qamani pigalugu kiisamik. Tassa ilannguppunga kiisamik. Taanna uannut oqaasertaleruminaatsorujussuuvoq. Ukiorpassuarnimi Avannaata Qimussersua nuannaartorisaraa. Taamatut angusaqartartunut nammineq inuttut misigalugu taanna assorujorujussuaq pikkunarami angullugu. Allatulli Avannaata Qimussersuanngortartutut nuannaartoriartakkakka nammineq taamatut inisseqataaffigineri uannut pikkunartorujussuuvoq. Niaqornaarsummiu Sisimiuni najugallip nunaqqatigilersimasaasa Christian Lundbladip pissartanngornera nuannaarutigeqigaat arfininngormat illoqarfimmi malunnartinneqartoq uani takusinnaavarput. Christian Lundblad aqagu Sisimiunut angerlarnissaminut pissangavoq. Assut pissangavunga, pissangasorujussuuvunga. Siullerpaamik qimmeqarfiit kitaani kujallerpaamik taamatut oqaluttuarisaanermi ilannguttoqarnera nammineerlunga attaveqaatitsigut takusinnaallunga qanoq aamma taqqakkut nuannaartiginngilara. Avannaata Qimussersuini ajugaasup ilaatigut pinnattaarai pokali Iperaataq Kusassagaq Air Greenlandimiit angalanissamut 10.000 koruuninik naleqartoq aaqqissuisuniillu 20.000 koruuninik pinnattaaqarluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareerpat Inatsisartunut qinersinissamut atatillugu partiinik oqallitsitsineq tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit isiginnaarneqarsinnaavoq. Unnussiorluarisi.